Èra la tradicion que lo monde se mascava, coma se masca totjorn. E quand coneissián quauqu'un, se passejava per las carrièras amb una bròca de laurièr, de bois, o sai pas qué, e i estacavan d'aquelas bròcas d'oranges e un cocon que se fa pas plus ara, que s'apelava de gimelèias. Alèra, quand vesián quauqu'un que coneissián, se demascava pas, demorava mascat, mès lor donava o un orange o una d'aquelas gimelèias. Alèra un còp que la paura mamà Irina, qu'èra pas qu'una dròlla tot a fait pichina, l'avián envoiada far de comissions, e trobèt un d'aqueles mascats, èra anat a Pau. Alèra aquel òme que la coneissiá, la corsava, la corsava per li donar una d'aquelas gimelèias. E aquela paura dròlla a córrer, a córrer, a córrer. Sabiá pas, ela coneissiá pas, èra tròp pichina, coneissiá pas aquò. Alèra, pardí, aquel òme, el totun la corsava, non pas per li far de mal, mès per li donar aquò, aquel cocon. E apèi n'aviá talament de paur que pus tard, mème quand siá maridada, quand passava de mascats, que alèra n'i aviá plan, ne passava cada an quand tuavan lo pòrc, caliá que se clavèsse dins la cramba, avant que dintrèsse, endacòm l'aimava, de tant de paur qu'aviá agut.